sheuq ma. Tiqkawv lof-aer carnya taef-a. Nawq-euq nuima dawqtawvluf, saflar dawqtawvluf, nuinoeq nuidur dawqtawvluf, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-awr, yawqha-euq mawrdo-anr gaq-eu lof-aer, yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awq. Aqkaq gaq-eu nuima biflar Miqyaer-or, ngaq-euq aqkaq-eu nuima tiqsiq biflar. Aqkaq gaq-eu nuima biflar Miqyaer-or, ngaq-euq aqkaq-eu nuima tiqsiq biflar. Aqkaq gaq-eu nuima ngaq gar jawr ngae khawfni, nawq noeqkeuv nar noeq yoer nya. Aqkaq gaq-eu nuima ngaq gar jawr ngae khawfni, nawq noeqkeuv nar noeq yoer nya. Aqkaq-or, aqkaq-or, ngaq nawq byaerdzae ngeur nar, ngaq tiqjeq maqmr nyani pyeuf-ir luf, pyeuf-ir luf. Aqkaq-anr gaq-eu nuima ngaq gar jawr ngae khawfni, nawq noeqkeuv nar noeq yoer nya. Aqkaq-anr gaq-eu nuima ngaq gar jawr ngae khawfni, nawq noeqkeuv nar noeq yoer nya. Aqkaq-or, aqkaq-or, ngaq nawmaf noeqkeuv nar, maeqlaf khar-ir-awr cardawq maqcar nyani pyeuf-ir luf. Aqkaq-or, aqkaq-or, ngaq nawmaf noeqkeuv nar, maeqlaf khar-ir-awr cardawq maqcar nyani pyeuf-ir luf. Aqkaq-anr gaq-eu nuima ngaq gar jawr ngae khawfni, nawq noeqkeuv nar noeq yoer nya. Aqkaq-anr gaq-eu nuima ngaq gar jawr ngae khawfni, nawq noeqkeuv nar noeq yoer nya. Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Dawqcawq puq ma. Ngaq-euq tsawrmyanr-aq, saqlaq arjeq yaer byanguq laer kur-awr, yaerdawq khawqnymr-anr jawr-eu ma. Tiqkawv lof-aer yaerdawq nar-awr sardawq ghovlar kar-eu. Iqnan ngar, 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 17-anr nae ghaq yur-awr nae ghaq bifmawf mir-a. 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 17 aer-eu, tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar-eu mae. Yawoer dawqtawvluf byovjir-awr, dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-eu mae. Yaerbof heudawq-anr nae dawqmuiq dawqma aqdui dzawgeuf paq-aer ghae-eu ngaq dawq anr-eu mae. Ardanq bae-eu dawq-aq, tsawrhaq tiq ghaq. Nyiq dawq tiqdawq-aq, Kali-euq lafkhoer jawr nar. Smr dawq tiqdawq-aq, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar-eu mae. Oeqdawq tiqdawq-aq, yawoer dawqtawvluf byovjir-awr, ngaq dawq tiqdawq-aq, dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-eu mae. Ardanq bae-eu dawq yawbae dawq-aq, tsawrhaq tiq ghaq laer aertaq-euq teudawq. Aqjeq laer aermawf nga laer aernar, aqsurghaq maqkaq laer aermawf nga. Aqsurghaq maqkaq laer aermawf-eu nar, zaqmiq zaqyo, zaqguq tsawrmawq, pala, taiq, aqkaq, laqbuiq, meuqseuq, aqsurghaq maqkaq, aqgeu ghaq maqkaq laer aermawf nga. Teu taef-aer maqngeur-eu, tsawrhaq tiq ghaq laer aernar, aqyawf ghaq aqyawf-aer, tiq ghaq tiqpov, yawqha yawqha yaha geuf-eu mae, yawqha yawqha yajan-eu mae laer aermawf-eu mae. Teumirnae, tsawrhaq yawshuif pyeuflar-eu heu-aq, aqsurghaq maqkaq, yawqha yawqha noeqtsaev-awr nae, yawqha yawqha jan-eu jeq, yawqha yawqha hageuf-eu jeq yapyeuf-eu mae. Aqcawq-anr maqghoe nya. Aqma aqda nae dzaq-eu gar zaq uqma maqdaef-eu lof-aer durni, aqma aqda Kalizaq pyeuf-eu nga laer-aq, zaq daefle-euq yawqghaq navluf Kalizaq pyeuf mae laer maqaer nya. Zaq yawqghaq navluf yawqha yawqha Sanqpaq Yeqsur-anr yajan-awr, Sanqpaq Yeqsur-anr ya hageuf-eu mae. Teumirnae, tsawrhaq tiq ghaq laer aer ngae tiqjawr, nawr lawr nae, nawr yawqha yawqha hageuf nar, nawr aqsurghaq aqjox ghae-eu tsawrhaq, aqjox doer aqjox dza-eu tsawrhaq pyeuf law hawrkhawf, nawr Sanqpaq Yeqsur-anr jan-awr nae hageuf nar, daefzir yawshuif zanya-awr tsawrhaq yawshuif pyeuflar nya mae. Ardanq bae-eu dawq-aq, tsawrhaq tiq ghaq. Nyiq dawq tiqdawq-aq, Kali-euq lafkhoer jawr nar laer Miqyaer-euq dawq aertaq-euq mae. Kali-euq lafkhoer jawr nar, tsawrhaq yawshuif pyeuflar mae. Kali-euq lafkhoer aqjox jawr nya la? Kali-euq lafkhoer jawr-eu laer aer-eu aqjox ghae gar aer-eu la? Aqdui nymr-euq lafkhoer-aq jawr nya mir-a. Lo lawqliq-eu lafkhoer jawr nya mae. Aerkhawf, Kali-euq lafkhoer aqjox jawr-euq aqgar jawr-ir nmr. Aqjeq laer aermawf la laer aernar, Yeqsur aqdui-euq lafkhoer jawrgar khawf aermawf mae. Aqdui Sanqpaq Yeqsur aqdui-euq nuima lafkhoer hageuf-awr nae bijawr le ngae tiqjawr, aqdui aqyawf-euq lafkhoer jawrlar-eu jeq pyeuf mae. Nawr Yeqsur Kali-euq lafkhoer jawrmawf nar, nawq-euq nuima lafkhoer Sanqpaq Yeqsur hageuf-awq. Haeq ngar yawjeq majeq tiqjeq aermawr naeq nya. Ngar parjae tiq hmq yur-awr nae-euq ircuf danq-eu ircuf khmqmaq-anr parjae khoerdawv duiv ghae ngae, parjae ircuf-anr anr la laq? Maqngeur nar, ircuf parjae-anr anr-eu la laq? Aqgeu jeq la aernar, nyiq jeq luf tsaq mae. Parjae ircuf-anr anr-eu taef-aer maqngeur, ircuf parjae-anr anr-eu mae. Teulof-aer durni, Kali-euq lafkhoer aqjox jawr nya la aernar, Yeqsur Kali aqdui-euq lafkhoer jawr ngae, aqdui aqyawf-euq lafkhoer jawr-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae, nawr Yeqsur Kali-euq lafkhoer jawrluf ma laq? Nawr Yeqsur Kali-euq lafkhoer aqjox jawr nya la aernar, Yeqsur Kali nawq-euq lafkhoer bijawr le-awq. Aqjox bijawr le nya la aernar, aqbaq caqdaq haeq heu oeq dawq yasiq nya nga. Aq nar, aqdui-aq iqbaxzaq nga. Aqdui iqbaxzaq mirnae, Miqyaer-anr nae ghawq-ir taq-awr nae, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq maqza nya. Tsawrhaq yawshuif maqpyeuf nya nga. Yaerbof lafkhoer aertaq-euq, tsawrhaq dawqtawvluf iqbax mr-euq mirnae, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr nae kaq-ir taq-euq mae laer aertaq. Teumirnae tsawrhaqzaq Miqyaer-anr nae ghawq-ir taq-euq mae laer, ngar Miqyaer nae ghawq-ir taq-euq mirnae, daefzir yawshawr shawr-aer, yawmuiq muiq-aer, yawzif zif-aer maqdaef nya nya. Teumirnae nyiq dawq tiqdawq-anr yalar keuv mae. Aq taef-aer maqngeur, aq aqdui iqbaxzaq mir-a laer taef-aer maqngeur, baq, baoq huiq-eu Miqyaer aqdui-anr gaq-awr, aqdui-euq gharduq yawmuiq jeq laeqhmq taq-euq nga. Yorhaq deuvma 3 deuvzaq 16 aertaq-euq, Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, Miqyaer nawq-anr ngaq-anr aqdui-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef khawf bifnaeq lef-eu mae. Zaqyo-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir-a, shiqbuir lanma maqya ir-a, mqmaq maqbyav yarzir yadaef-eu mae, mqtav mirkhanq-anr yajawr ler-eu mae. Haeq heu nga, aqdui iqbaxzaq pyeuf-eu khawf, baoq huiq-eu Miqyaer aqdui-anr gaq-awr nae, aqdui tsawrhaq yawshuif pyeuflarni garma laeqhmq naeqlaf-euq aqjox par janr nga aernar, Baqcaq cawq Yeqsur aqdui-euq gharduq darkawq lafyaq khoertav shirdan nga. Aqdui-euq iqbax gharduq, aqdui-euq gharduq garma pyeuflar-awr nae Miqyaer jawrgar le nyani gharduq, Lormav deuvma 5 deuvzaq 8 aer-eu, aqdui iqbaxzaq pyeufluf ngae, Yeqsur Kali aqdui-euq gharduq shirdan-euq mae laer aertaq-euq mae. Hae teu-aq, Miqyaer aqdui-anr gaq-awr nae aqdui-euq cawq Yeqsur Kali aqdui gharduq shirdan nga. Aqdui iqbaxzaq nga. Baoq heu Miqyaer aqdui-anr gaq nga. Cawq Yeqsur aqdui-euq gharduq shirdan-awr nae aqyawf-anr jan nar, aqyawf bibuq-ir nya-eu mae. Dawqdawq-aer taqjawr. Sanqpaq Yeqsur jan-awr nae hageuf-awq. Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer jawrlar-awq. Khoerngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur nawq-euq lafkhoer khawf jawrle taef-a. Dawqdawq-aer taqjawr laer aertaq-euq-aq, Panmaeq sanqbof deuvma 3 deuvzaq 20 aer-eu, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngar nawq-euq nuima larghov-anr yawf-awr nae khovluf ma. Larghov khar panle-eu tsawrhaq-euq lafkhoer urler-awr nae, ngar aqyawf naeq-aer cawqcawq taf, dzaqtaf, dawrtaf ma laer aertaq-euq mae. Teumirnae, nawr Miqyaer naeq-aer cawqcawq taf mawf nar, nawq-euq nuima larghov pan-awr nae Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-awq. Sanqpaq Yeqsur nawq-euq lafkhoer bijawr le-awq. Khoerngae tiqjawr, nawr Sanqpaq Yeqsur-euq lafkhoer, Kali-euq lafkhoer jawrlar-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar, aqjeq aqjeq laer aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar-eu mae laer, smr jeq tiqjeq-aq, tsawrhaq yawshuif pyeuflar-eu mae laer aertaq. Yeqsur jan-awr, Yeqsur hageuf-awr, Kali-euq lafkhoer jawrlar-euq naeq-aer tsawrhaq yawshuif pyeuflar mae laer aer-eu teu, aqjox ghae gar aer laq? Kalizaq pyeuflar nar, yawawq khoer yawgor gor lar-a laq? Yawnav teu yawba ba lar-a laq? Yawtsur teu yawjae jae-ir-a laq? Mawrdo-anr teunav nav-aer aermawf-eu maqngeur nga. Miqyaer-euq baoq-eu baqdanae mawrdo khawf arcuiv navnav shawrlar nya mae. Aerkhawf ni, mawrdo-anr aermawf-eu navmaqtser-aq, nuima-anr aermawf-eu nga. Aerkhawf, nuima-anr aermawf-eu navmaqtser-aq, saflar-anr aermawf-aq. Nuima-anr aqjox aermawf nga laer aernar, nuima arhuba maqmuiq maqshawr-eu nuinoeq noeq haw-eu, nymq-mr-aq, yawmuiq yawshawr yawmuiq yawjaq taef-aer sharnoeq lar mawf-eu. Aerkhawf, tiqdzerdzaq-anr paer aernar, Kalizaq pyeuflar nga laer-aq, nuima tiqpov taef-aer shawrlar jir, parlar jir, muiqlar-eu jir laer maqngeur-a. Kalizaq pyeuflar, Miqyaer-euq zaq pyeuflar, Kali-euq lafkhoer jawrlar-euq khawf, maqmuiq-eu nuinoeq noeqle laer nar, noeqnoeq-aer jawr nya. Aerkhawf, aqjeq-anr aermawf-eu nga. Tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mae. Yawoer dawqtawvluf byovjir-awr dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-eu mae laer aer-eu, aqjeq-anr aermawf la aernar, saflar-anr aermawf-eu mae de. Aqdui Yeqsur Kali-anr hageuf-eu naeq-aer, aqdui-euq mawrdo teunav nav maqpar lar-euq khawf, aqdui-euq nuima maqpar jir lar-euq khawf, aqdui-euq saflar-aq, yawjawf dawqtawvluf-anr tsiqshawr jir-awr, dawqtawvluf shawrjaev jaev ni ghaelar-euq mae. Marbyawf yawqjeq navluf sivbyov jir-awr, marnar yawqjeq navluf byov-ir jir-awr, yawqjeq navluf shawrjaev ni ghaelar-euq mirnae, Sanqpaq Yeqsur hageuf-awr Kalizaq geuflar-euq taf nar, iqbaxzaq maqpar ngeur-a. Tsawrshawr pyeuflar-euq mae. Tsawrshawr laer kur-eu teu-aq, lafnyir yawdaef daef-awr nuima taqgar haw-awr nae aer-eu maqngeur. Saflar shawrlar jir-euq mirnae, tsawrshawr pyeuflar-euq mae laer Miqyaer-euq dawq aqdui-anr maeqnaeq laf-euq mae. Hae teumirnae, tsawrhaq tiq ghaq Kali-euq lafkhoer jawr nar, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mae. Yawoer dawqtawvluf byovjir-awr dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-euq mae aernar, saflar shawrjir lar-euq gar, saflar-euq yawjawf khoer byovjir-euq gar aermawf mae de. Teumirnae, aqdui Miqyaer-euq zaq saflar-anr dawqpaeq taq-awr nae yawdaef daef nar, saflar shawr-eu taef-aer maqngeur. Arlawr lawr-aer nuinoeq nuima khawf shawrlar-awr, nuinoeq nuima shawrlar-eu naeq-aer daefjeq daefkawv khawf shawrlar-eu mae. Teumirnae, Yeqsur Kali-anr jan-awr hageuf-eu nar, ardanq bae-eu jeq-aq, saflar shawrlar jir-euq mae. Saflar tsawrshawr pyeuflar-euq mae. Ngaq dawq jav-eu khoer, ardanq bae-eu dawq-aq, tsawrhaq tiq ghaq, nyiq dawq tiqdawq-aq, Kali-euq lafkhoer jawr nar, smr dawq tiqdawq-aq, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mae. Oeq dawq tiqdawq-aq, yawoer dawqtawvluf byovjir-eu mae laer aertaq-euq mae. Teumirnae aqdui-euq saflar-eu yawoer, yawdoer, yawcaf yawnuiv maqmuiq maqshawr-eu yawqjeq navluf, Sanqpaq Yeqsur shiq nae tsiqshawr jir mae de. Khoernar, aqdui saflar-anr dawqpae taq-awr nae yawdaef daef nar, aqdui-euq nuinoeq nuisawr, nuidur nuilov, nuikhanr nuitsaev khawf, arlawr lawr-aer shawrlar-eu mae. Yawshawr saflar nae yabi lavshawr-eu mae. Miqyaer-euq dawq nae yabi lavshawr-eu mae. Miqyaer naeq-aer cawqcawq ngae tiqjawr, maqmuiq maqshawr-eu jeq, maqtsaq maqdawr-eu jeq lavshawr naeqlaf-awr, khoernar, aqdui-euq daefjeq daefkawv khawf, arlawr lawr-aer muiqlar parlar-awr, muiqlar shawrlar-eu mae. Teumirnae, hae, nawq-euq nuima lafkhoer nawq-euq daefjeq daefkawv maqshawr jir-eu tiqjeq nav javlar laq? Shiqshaq jir-anr dawqpae taq-awr nae taqdaef. Saflar-anr dawqpae taq-awr nae daef-awq. Saflar-anr dawqpae taq-awr nae daef nar, saflar-euq arsiq ghoeq siqsiq le mae laer aertaq. Gaqlaqtiv deuvma 5 deuvzaq 22 lafkhoer, gaq-eu jeq siqle-eu, laqkhaq caer-eu jeq siqle, nuisar of-eu jeq siqle, nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu jeq siqle, ghawqshaq gaq-eu jeq siqle, yawmuiq jeq mr-eu jeq siqle, sarjax zif-eu jeq siqle, nuinanq nuiyu taq-eu jeq siqle, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu jeq siqle mae laer. Teumirnae, nawq-euq daefzir-anr nae yawdoer jeq, saflar-anr nae byovjir-eu taef-aer maqngeur, nawq-euq nuima-anr nae bi byovjir mawf, nawq-euq daefjeq daefkawv-anr nae bi byovjir mawf nar, yawshawr saflar-anr yaghoe-awr, saflar-euq arsiq yabi siqle-eu mae. Khoerngae tiqjawr, nawq-anr guq dzaqlar-eu jeq, nawq-anr caw dzaqlar-eu jeq, nawq-anr iqbax naflar-eu jeq-anr nae nawr yabuq ir-awr nae, aqkar saf tsaev-awr shir nar, Miqyaer naeq-aer yajawr ler-eu taef-aer maqngeur. Iqnan mirtsaq khoertav daef ngae nae, Miqyaer naeq-aer cawqcawq-aer daef-eu, mqtav mirkhanq-anr jawr-eu lof-aer, nuisar of laqkhaq caer ghoer-eu gaq-eu jeq byan-eu lafkhoer yawdaef daefnya-eu mae. Teumirnae, tsawrhaq tiq ghaq tiq nyiq Kali-euq lafkhoer jawr nar, smr aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar-eu mae. Oe, yawoer dawqtawvluf byovjir-awr, ngaq dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-eu mae. Dawqtawvluf yawshuif pyeuflar-eu mae laer aer-eu teu-aq, hae, aqdui-euq saflar-aq, kakhof-eu jeq zaghaq dzeur maqde. Aerkhawf, aqdui-euq nuima hawr-eu aqdui-euq daefjeq daefkawv-aq, kakhof-eu jeq zaluf le siq. Tiqnan keuvlar ngae-aq, saflar taef-aer maqngeur-eu nuima hawr-eu daefjeq daefkawv khawfni, kakhof-eu jeq tiqbyan ni za ma. Aqdui-euq saflar-aq, shawrlar dzeur ma. Aqdui-euq nuima hawr-eu daefjeq daefkawv-aq, shawrlar luf ma. Aqdui-euq saflar-aq, mrshawr naeqlaf ghaq mae, mrshawr naeq dzeur-eu mae. Aerkhawf, aqdui-euq nuima hawr-eu aqdui-euq daefjeq daefkawv-aq, bi lavshawr luf le siq. Tiqnan keuvlar ngae-aq, yashawr jir ma. Teumirnae, dawqtawvluf yawshawr aer-eu-aq, arpyar yawshuif za-awr, sanqpaq yawshuif dzawrlar-awr, noeqtmq-eu jeq yawshuif zalar-awr nae, ir-eu garma khawf yawshuif-eu garma-anr can-eu mirnae, saflar shawrlar-euq taef-aer maqngeur-eu, nuima daefjeq daefkawv hawr-eu aqdui-euq daefzir khawfni-eu, tiqnan sair tiqnan Sanqpaq Yeqsur zafkale ngae-aq, shawr-eu khoer byanjir lar mae. Teumirnae, aqyuif aqnyir-eu, shiqshaq jir-anr dawqpae taq-awr nae maqngeur-eu, mirtsaq-anr dawqpae taq-awr nae maqngeur-eu, yawshawr saflar-anr dawqpae taq-awr, saflar-anr dawqpae taq-awr, saflar shawrjir-euq mirnae, iqbaxzaq maqpar ngeur mae. Saflar shawrlar-euq mirnae, tsawrshawr pyeuflar-euq mirnae, tsawrshawr-anr geuvni yawdaef yadaef-eu mae. Yawoer, yawdoer, yawcaf, yawnuiv jeq-anr maqcan tani, yawmuiq, yawshawr, yawzif, Miqyaer-anr taf-eu jeq-anr cantae nar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-awr, aqcawq-anr guiqlanq pyeufnya-awr, aqdui Miqyaer-euq maeqshi arsaq saqler ngae, mrpoeq lafsawq maqza-aer maqghae-aq. Teumirnae, aqyuif aqnyir-or, Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-awq. Tiqpov par-aer ma, dawqmuiq dawqma ngaq dawq, 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 17-anr nae, tsawrhaq tiq ghaq aqsurghaq maqkaq, yawqha yawqha Kali-euq lafkhoer jawr nar, Kali-anr hageuf nar, aqyawf tsawrhaq yawshuif pyeuflar mae. Saflar tsawrshawr pyeuflar-eu mae. Nuima hawr mawrdo arlawr lof-aer shawrlar-eu mae. Yawoer dawqtawvluf byovjir-awr, iqbax guqdzaq lar-eu jeq, yawdoer yawcaf yawnuiv nuima nar nuima cawv maqmuiq-eu jeq ya byovjir-awr, arlawr lof-aer dawqtawvluf yawshuif yawshawr yawmuiq yawzif jeq pyeuflar-eu mae. Teumirnae aqyuif aqnyir-or, aqdui tiqkawv lof-aer tsawrshuif pyeuflar-awr, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni aqcawq-anr guiqlanq pyeufni, hawr-eu Miqyaer-euq maeqshi arsaq yawmuiq paq-aer saqlerni yawdaef daef kar-eu. Yawqghaq navluf khoertav Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu jeq nuisar of-eu guiqlanq yawdzanr javluf-ur. Guiqlanq huiqma.